خوتي خواتاتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ونعاود نتلاقاو اليوم ان شاء الله في la suite تاع ال cours تاعنا تاع scission des immobilisations. ال cours الاول رانا شفنا كيفاش نديرو ال reversement تاع ال TVA تاع les تاع la cession تاع les immobilisations. واليوم غادي نشوفو la plus-value، ال traitement fiscal تاعها وال traitement comptable تاعها. Bon, la cession des immobilisations، كيما نبين لكم هنا في ال fichier في ال cours، عندنا la cession تعطينا la plus-value، يا تعطينا هي la plus-value يا moins-value يا تعطينا nul، تخرج لنا nul. Bon، وقتاش تكون عندنا une plus-value؟ كي يكون عندنا le prix cession اكبر من la valeur nette comptable، من VNC. وتكون عندنا moins-value كي يكون le prix cession قل من la valeur nette comptable، من la VNC. و à titre exemple، باش نفهمكم فيها هنايا، غادي نمشيو هنا l'Excel نوريكم un exemple. Par exemple، عندي un investissement خلصته 1 million، l'amortissement، le total تاع l'amortissement تاع 3 ans تاعه هي 600 mille، و la VNC تاعه 400 mille، 400 mille دينار. Bon، نفرضوا باللي بعنا هاد ال كيما تعرفوا les amortissements، ونديبيتو 681 ونكريديتو 28، ال compte d'amortissement تاع هذاك تاع l'immobilisation تاعنا. C'est automatiquement في la cession غادي نسولديوه ال 28 تاعه. كي نسولديوه خصنا نديبيتيوه، ولا l'amortissement تاعنا خصنا نخرجوه، خصنا نكريديتيوه. ها ولا 1 مليون بال prix cession. Par exemple، le prix cession هنايا بعته هنايا هاد l'immobilisation بعته، نفرضو بعته ب 800 mille. هاي لا 800 mille، كي ندير 800 plus 600 تعطيني 1 مليون 400، وهو خلصته ب 1 مليون. تما دروك راه عندي 400 mille plus-value تفوت هنا في الكريدي، 752، 400 mille تفوت هنا، ها هي 400 mille باش تصولدالي l'opération تاعي 1 مليون 400، 1 مليون 400 كيما راكم تشوفوا. نفرضوا باللي هذا ال prix هذا l'immobilisation بعته هنايا ب 200 mille، هنا راه عندي moins-value. وين تمشي؟ تمشي هنايا. شحال différence تاع 200 mille؟ تاع 200 mille. هاي لا تصولدات لي l'opération تاعي. في حالة انا ما بعته، نقولوا نفرضوا انا بعته انا ب 400 mille، هنايا ما نفوت لا moins-value لا plus-value، تكون l'opération كيما ما نفوت لا 652 لا 752، انا خرجت لي nul هنا باش تطيح لي l'opération تاعي، باش تصولد لي l'opération تاعي. Je pense بلي فهمتوا وقتاش تكون عندنا plus-value وقتاش تكون عندنا moins-value. كيما اللي فهمتكم هنا في ال cours، تكون عندنا plus-value كي يكون ال prix cession كبر من la VNC، وتكون عندنا moins-value كي يكون عندنا ال prix cession قل من la VNC، كي تكون nul كي يطيحوا لنا نيشان، تكون nul، ما فوت لا 752 لا 652. و on constate la plus-value au crédit du compte 752، يفوتوا في ال crédit، la plus-value تفوت في ال crédit، وال moins-value au débit du compte 652، تفوت في ال débit تاع ال compte تاع 652. وباش نفهمو اكثر، انا جبت لكم un exemple هنايا، دوك نقراه لكم ونحلوه ensemble ان شاء الله. Bon، قال لك l'entreprise X avait acquis une machine au 1er juillet 2015 pour un montant de 10 millions de dinars. La machine est amortie sur 5 ans en linéaire. Elle est cédée le 1er avril 2017 pour un montant de 8 millions de dinars. Le total des amortissements cumulés au 31 décembre 2016 s'élève à 3 millions de dinars. قال لك enregistrer les opérations comptables. قال لك هاد l'entreprise X شرات machine le 1er juillet 2015 ب 10 millions de dinars، خلصتها ب 10 millions de dinars. هاد la machine قال لك امورتيوها على 5 ans بال mode d'amortissement linéaire. قال لك ومن بعد هاد ال machine le 1er avril 2017 pour un montant de 8 millions de dinars، معناها ب 8 millions de dinars le 1er avril 2017. قال لك le total des amortissements cumulés au 31 décembre، le total تاع les amortissements cumulés au 31 décembre 2016 كانوا 3 millions de dinars. وفي ال bilan تاع 31 ديسمبر تاع 31 ديسمبر 2016 كانوا les amortissements 3 millions de dinars. Bon، حنا باش نعرفوا هادي 3 millions de dinars، غنمشيو هنا l'Excel. Bon، نخلو غير هاد l'exemple تاعنا ونديرو هنايا 10 000، 10 millions. هنايا نديرو هذا multiplié par 20%، خاطر كانت عندها 5، عندها 2 millions. Bon، وهنا شريناها، وقت شريناها؟ شريناها le 1er juillet 2015، معناها juillet، août، juillet، août، septembre، octobre، novembre، décembre، 6 mois. تسمى راه عندنا 6 mois في 2015 وعام في 2016 تاع l'amortissement تاعها. نمشيو هنايا، هيا لهنايا l'amortissement تاع عام، تاع un an، تاع un an. قاتنا l'amortissement تاع 6 mois، 6 mois، 6 mois. ندي هادي multiplié par 6 divisé par 12، تسمى ال total تاعهم هذا 2 millions plus 1 مليون هي 3 millions. ها هي اللي معطينها لنا 3 millions. المهم درك كي بعتها انا، بعناها، وقتاش بعناها؟ بعناها le 1er avril 2017. تسمى راه دوك بقات لي l'amortissement تاع janvier، février، mars اللي مازال ما فوتهم. ها هما 10 millions multiplié par 20% multiplié par 3 divisé par 2 تعطينا 500. نعاودو هنا، نوليو هنا l'Excel، نعاودو نحسبوها. عندنا 2 millions تاع عام multiplié par 3 divisé par 12 تعطينا 500 mille. ها هي دوك في la cession تاعها au 1er 4 2017 كي بعتها، ن constater la dotation تاعهم 681 28 2015، 500 mille، 500 mille. Je pense بلي هنا مسألة راهي واضحة. قالت لي درك la cession تاعها، la constatation تاع la cession تاعها، دوك constater نا la dotation اللي بقات لها تاع 3 mois. هادي constatation تاع l'amortissement تاع 3 mois. وهنايا دوك la constatation تاع la cession، عندي 462 créances sur cession des immobilisations، فوتها ب 8 millions، خاطر بعتها انا ب 8 millions. ها هي، ها هي la 8 millions، ها هي. فوت 8 millions. هنا l'amortissement pratiqué 3 millions اللي كانت 31 12 plus l'amortissement اللي زدتها انا تاع 3 mois، هي 3 millions plus 500 mille تعطينا 3 millions 500. ال prix تاع ال machine اللي خلصتها انا، ال prix d'acquisition تاعها 10 millions، هاي لا 1 مليون 10 millions. قالت لي دوك plus-value تاع 1 مليون 500، خاطر كون ندير 8 millions plus 3 millions 500 تعطيني 11 millions 500، و 10 millions moins 10 millions تعطيني 1 مليون 500. تما هنا la prix de cession راه كثر من la VNC، خاطر la VNC تاعها هي 10 mille plus 3 millions 500، 10 mille plus 10 millions plus 3 millions 500 تعطيني 6 millions 500. 8 millions moins 6 millions 500 تعطيني 1 مليون 500. ها هي la plus-value تاعها. Je pense بلي هنا راهي واضحه ومفهومه. دوك شا بقى لي؟ D'après l'article هنا تاع l'article 173، l'article 173 تاع ال code des impôts indirects. نشوفه هنا، بالك نطلع لكم نشوفه، راه عندي هنا normalement. نشوفو شا يقول لنا. ها هو ال code des impôts des taxes assimilées، هكا باش نفهمو. شوفوا l'article 173، 141. ها هو l'article 173. شي نكبر لكم l'article 173. قال لك s'il s'agit de plus-value à court terme، leur montant est compté dans le bénéfice imposable pour 70%. تسمى la plus-value هنايا اذا كانت à court terme، و à court terme ها هي هنايا. هنا شي يقول هذه في 72: les plus-values à court terme provenant de la cession d'éléments acquis ou créés depuis 3 ans au moins، من قل من 3 سنين. و à long terme شي يقول لك les plus-values، وهنايا les plus-values à long terme sont celles qui proviennent de la cession d'éléments acquis ou créés depuis plus de 3 ans، اللي عندهم اكثر من 3 سنين. تما هنا راه عندي هذه، راه عندي قل من 3 سنين، تما ن appliquer عليها هذه 70%. وإلا كانت عندي اكثر من 3 سنين appliquer عليها هذه 35%، la 300 35%. هنايا شي يقول لك هذا l'article؟ يقول لك la plus-value هنايا 70% هي اللي imposable و 30% non imposable. ولا كانت اكثر من 3 سنين تسمى 35% هي اللي imposable و اللي نخلص عليها l'IBS، و 65% هي اللي ما خلصش عليها l'IBS. هنايا 30% في الاولى قل 3 سنين، 30% نخلص عليها l'IBS، 70% نخلص عليها l'IBS و 30% ما نخلصش عليها l'IBS. ولا كانت اكثر من 3 سنين تسمى 65 35% نخلص عليها l'IBS و 65% ما خلصش عليها l'IBS. دوك نفهمكم هنا فيها. هنا قال لك en extrait comptable et au tableau 9 de liasse fiscale، déduction de 30% de la plus-value de cession suivant l'article 173 de CD. هنا دوك ال montant تاع à déduire، ال montant à déduire عندي 1 مليون 500 تاع plus-value multiplié par 30%. خاطر علاش؟ قال لي هنايا راه عندها اقل من 3 سنين. هذا شرينا اللي شريتها، انا شريتها في 2015 وبعتها في 2016. شريتها في 2015 1 juillet 2015، 2016، 2017، بعتها في 2017. بعتها راه عندها اقل من 3 سنين، من 3 سنين قل 70% هي اللي نخلص عليها l'IBS و 30% ما خلصش عليها l'IBS. وإلا كانت اكثر من 3 سنين هاي la plus-value cession كانت اكثر من 3 سنين، 60% اللي نقلعها، تسمى نقلع 65%، عندي 35% هي اللي خلصت عليها l'IBS. وين نمشي؟ نمشي للطابلو 9. هنايا نوريكم هنا في الطابلو 9. نمشيو PC Compta، نشوفو PC Compta. نحلو هنا un exemple. نمشي هنا ال impression، liasse fiscale، ونمشي للطابلو 9 هنا، ونمشي هنايا déductions، ونرفد هذيك 30% اللي قلعتها هنايا نحطها هنايا. نرفد هاد ال montant تاع 30% تاع 40 450 مليون ونحطها هنايا، نحطها هنايا par exemple 450 مليون، 450 mille، وندير لها OK. هاي الا طلعت لي هنايا تما نقلع هذوك من ال résultat، تولي عندي ال résultat اللي خلصت عليها l'IBS هي 550 mille. à titre exemple باش نفهمكم احسن، par exemple انا عندي résultat 1 مليون، نقلع منها 450 mille هي 30% اللي ما نخلصش عليها l'IBS، وندير 1 مليون moins 450 mille تبقى لي 550 mille هي اللي نكالكيلي ليها l'IBS. هادي par exemple l'IBS كان عندي 19% multiplié par 19%، ها هو l'IBS تاعي 104500. وهذه 450 mille نحطها هنايا، نحطها هنايا. راهم دايرينها لي هنايا plus-value sur cession des éléments d'actifs immobilisés، l'article 173 du code des impôts directs et taxes assimilés. وها هو الطابلو تاعي هنايا، ال tableau 9 تخرج لي هنايا. هاي la résultat تاعي، ال résultat net de l'exercice تخرج لي هنايا. ها هي تخرج لي هنايا plus-value sur cession des éléments d'actifs suivant l'article 173 du code des impôts directs et taxes assimilées على 450 000. تبقى لي هنايا ال résultat fiscal تاعي 550 000 هي اللي نكالكيلي عليها le taux تاع l'IBS تاعي. je pense بلي الدعوه هنا راهي مفهومه وواضحه ان شاء الله. ان شاء الله تكونوا فهمتوني وتكون واضحه. وإلا كان عندي هاد l'immobilisation عندي 3 ans الفوق، 3 سنين، نقلع 65%، ما نقلعش 30%، نقلع 65% وهي اللي نحطها comme déduction في الطابلو 9 في بلاصه هذيك، بلاصه 450 mille ندي هنايا 65% واللي نلقاه نحطها هنايا في الطابلو 9 كيما وريت لكم هنا في الطابلو 9. نحطها هنايا تخرج لي هنا في 450، نحطها هنا ولا الطابلو 9، نمشي les déductions ونحطها هنايا. je pense راكو فاهميني دروك وفهمتوني. bon، كاين حاله واحده اخرى، قال لك la plus-value cession à réinvestir. ثاني في هذا l'article 173 شي يقول لي هنايا؟ غادي نقرا لكم ودوك من بعد نشرح لكم. يقول لك هنا ال paragraphe اللي مورا، يقول لك par dérogation aux dispositions de l'article 141، les plus-values provenant de la cession en cours d'exploitation des éléments de l'actif immobilisé ne sont pas comprises dans le bénéfice imposable de l'exercice au cours duquel elles ont été réalisées si le contribuable. Prendre l'engagement de réinvestir en immobilisation de son entreprise avant l'expiration d'un délai de 3 ans à partir de la clôture de ces exercices, une somme égale au montant de ces plus-values ajoutée au prix de revient des éléments cédés. Ces engagements de réinvestir doivent être annexés à la déclaration des résultats de l'exercice au cours duquel les plus-values ont été réalisées. Si leur emploi est effectué dans le délai prévu ci-dessus, les plus-values distraites des bénéfices imposables sont considérées comme affectées à l'amortissement des nouvelles immobilisations et venant en déduction des prix de revient pour le calcul des amortissements et des plus-values réalisées ultérieurement. Dans le cas contraire, elles sont rapportées aux bénéfices imposables de l'exercice au cours duquel a expiré le délai ci-dessus. المهم شيء يقول لنا من بعد طلعوا هاد l'article وقراوه، كاين بالعربيه وكاين بالفرنسي، راه في ال site DGI code des impôts direct قراوه. المهم هنا شيء يقول لنا في حاله ما المؤسسه قررت باش ت réinvestir هاد la plus-value تولي non imposable، ما calculer وش عليها ال bénéfice، نقلعوها من 752 كاع نقلعوها. دوك راه عندنا حاله غادي ندرسوها، un exemple دوك ندرسوه، نقلعوها. شوالا خصني ندير un engagement تاع 3 ans، هذيك l'engagement فيها 3 ans باش réinvestir هذيك la plus-value، وكي réinvestir خص l'investissement اللي غادي نشريه يكون يساوي ولا اكثر من la plus-value اللي غادي réinvestir ها plus le prix d'acquisition تاع l'immobilisation اللي بعتها، خص يكون ال prix تاعها كثر ولا يساوي ال prix تاع l'acquisition تاع l'immobilisation اللي بعته plus la plus-value. Par exemple نمشيو l'exemple تاعنا باش نفهمكم، يخص l'investissement اللي غادي نشريه يكون يدير par exemple هادي يدير 10 millions plus 1 مليون 500، خص يكون يساوي 11 مليون 500 ولا اكثر. الا ما كانش يساوي هاد le prix d'acquisition تاعه ما كانش يدير 11 مليون 500 قل، غادي يعاود ي redresser وني عليها. وثاني الا كان يساوي ولا اكثر، خصني هاد la plus-value عندك نردها نفوتها comme amortissement، نردها ل 28. Bon غادي نشوفو هنا حاله، bon غادي ندو un exemple ونحلو ensemble باش تفهموه حسن. قال لك on prend le même exemple à l'arrêt du bilan 2017 l'entreprise، ندو غير l'exemple الاول. قال لك في l'arrêt du bilan تاع 2017 l'entreprise a souscrit l'engagement de réinvestir la plus-value de cette opération. قال لك في l'arrêt تاع ال bilan تاع 2017 l'entreprise قررت باش دير un engagement باش ت réinvestir هاد la plus-value اللي درناها في l'exemple تاعنا الاول تاع 1 مليون 500. قال لك le 1er 6 2018 une nouvelle machine a été acquise pour un montant de 12 millions de dinars hors taxes et TVA 19%. قال لك enregistrer les opérations comptables. قال لك في l'arrêt تاع ال bilan تاع 2017 هذه المؤسسه قررت باش ت réinvestir هذيك la plus-value اللي درناها في l'exemple الاول تاعنا تاع 1 مليون 500. وقال لك هو le 1er juillet 2018 شرات ماشينه جديده خلصتها ب 12 millions de dinars hors taxes و TVA تاع 19%. قال لك enregistrer les opérations comptables. قال لك la première la solution، قال لك la première حاجه اللي نديرها l'imputation de plus-value cession au 31 12 2017، خصني نقلعها من 752. في الاول فوت 752 ومن بعد كي درت l'engagement تاعي وحطيتها مع ال bilan، خصني ن débiter 752 la plus-value de cession des immobilisations ونفوتها في 106 plus-value de réinvestir 106 ونعطيها un sous-compte. انا درتها لكم هنا X، تعطيه compte واحد اخر 7 ولا 8 ولا 6، 106 700 ولا 106 800 ولا هذه l'imputation تاع la plus-value. تسمى دوك ما بقاتليش في 752، ما غاديش نخلص عليها les IPS كاع، قلعتها soldé تها. هنا راه عندي créditeur، نعاود une opération موراها ن débiter ه مع 106، ولا تقدر ما تفوتش كاع 752، تفوتها هنا direct في 106، تفوتها في 106. وهي باش تخلي ال traçabilité de préférence تفوت 752 بعد تفوت 752 مع 106 كيما راني داير دروك هنا، باش تخلي traçabilité في la comptabilité تاعك ب 1 مليون 500. هذه هي l'opération exacte. تفوت في الاول تكريديتي 752، ومن بعد قررت باش تعاود تريانفستيها ودرت engagement، وهذا l'engagement خصك تحطها مع ال bilan. كي تحط ال bilan fiscal تاعك في ال fisc خصك تحطها باللي راه عندي une plus-value، بصح راني غادي réinvestir ها وعندي 3 ans. شوالا خص le prix تاع ال machine اللي غادي نشريه يكون يسوى كثر ولا يسوى plus تاع 10 millions plus 1 مليون 500، خص يكون كثر من 11 مليون 500. 11 مليون 500 خصني ندي ال prix de cession تاع ال machine اللي بعتها plus 1 مليون 500 هي 11 مليون 500، خص يكون كثر منها ولا 11 مليون 500. انا شريتها ب 12 مليون، راني في les normes، ما عليا والو، ما غاديش يريدريسيوني ليها. وفي وقال لك هنايا شرينا ال machine le 1 جوان 2018، شرينا une nouvelle machine a été acquis pour un montant de 12 millions de dinars hors taxe le 1er juillet، le 1er juin. اش غادي نفوت انا كي جيت ال machine؟ automatiquement غادي نفوتها 215 machine industrielle، TVA déduction، ونكريديتي 404 fournisseur d'immobilisation. ها هي 12 مليون، 2 مليون 280، 14 مليون 280. خصني دوك annuler هذه la plus-value تاعي اللي نفوتها في 106. باش نانيليها على حساب le code تاع les impôts indirects، يقول لي خصني affecter ها في les investissements، في l'amortissement تاع ال machine جديده. ندي نديبيتي 106 ونكريديتي 28 15 بال machine جديده. دروك تولي la base imposable تاعي تاع ال machine هي 12 مليون moins 1 مليون 500، ومنها نبقى ندير les amortissements تاعي. je pense باللي راكو فهمتوني، وثاني راني في les normes. par exemple انا خلصتها هنايا، هاد ال machine خلصتها ب 8 مليون ولا la plus-value عندي 1 مليون 500، تسمى 8 مليون plus 1 مليون 500 شحال طاحت لي؟ طاحت لي 9 مليون 500. هنا راني illégal مع ال fisc على حسب l'article 115، خاطر هنا راه عندي 1 مليون 500 و 11 مليون 500، و 1 مليون 500 هي 11 مليون 500. و par exemple انا شريت هاد ال machine ب 8 مليون، ب 8 مليون تسمى 8 مليون moins شريتها ب 9 مليون، شريتها ب 9 مليون، تما 9 مليون moins 11 مليون 500 راه عندي 1 مليون 500. هنا غادي ريدريسيوني ليها وخصني نخلص les pièces على هاد ال machine. ولا كانت تقريبا يدوهما la différence، المهم يدو la différence. je pense بلي راكم فاهميني في هاد le cas. هما يقول لك ال machine، غادي نعاود نفهمكم من جديد، هما يقول لك خص ال machine اللي تشريها وهاد la plus-value اللي غادي تريانفستيها، خص ال machine اللي تشريها خص تكون تسوى كيما ال prix تاع ال machine الاولى plus la plus-value ولا اكثر. الا كان قل غادي نرودريسيوك عليها. par exemple انا هاد ال machine الجديدة شريتها ب 10 مليون وانا عندي 11 مليون 500، بقات لي 1 مليون 500، غادي يرودريسيوني على 1 مليون 500. par exemple شريتها انا هاد ال machine شريتها ب 10 مليون، شريتها ب 11 مليون، شريتها ب 11 مليون وعندي انا les normes تاعي عندي هي 1 مليون 500 plus 10 مليون هي 11 مليون 500، 11 مليون 500. وانايا شريتها ب 11 مليون، شريت هاد ال machine ب 11 مليون، بقات لي 500، غادي يرودريسيوني على 500. تما ندي هنا غير 1 مليون les investissements و 500 هادي غادي يرودريسيوني عليها، نخلص عليها les pièces. je pense باللي راكو فاهميني في هاد le cas، وان شاء الله تكونوا فهمتوا، وربي يوفقني ويوفقكم ان شاء الله باذن الله. وخير ما نختم به الكلام: ان اصبت فهذا توفيق من الله، وان اخطات فمن نفسي ومن الشيطان. وخير ما نختم به الكلام: أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك، اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.